akeyir zot o nom du MTM pou sa pwin de pres ki nou pe fer. Mo bizin dir zot, nou pe fer enn ti sanzman lor azanda. Pa pou rant dan detay dan bann zafer bidze, seki mo ti anvi koze, parski ena enn evennman ki'nn pran le desi e ki pe kre enn bel problem dan lepei, se dan lemond de ledikasion. Ena trwa tem an zeneral dan ledikasion. E kom se nou, se Madam Ramchurn ki okip le dosie ledikasion, li pou koz lor la. Me avan li, mo pas li laparol, donk nou pran enn tem lor ledikasion, le bidze, mo bizin zis de trwa mo selman, zis pou atann ki Pravind Jugnauth, Premie Minis, retourn depi Lenn pou kone ki amene dan so valiz, pou nou gete ki bidze la, dan ki fason pou pran. Premie fwa sa, du jamais vu sa, hein, ki nou pe atann, fode al dan Lenn, vini la, la pou kone ki bann led pou gagne, et cetera, et cetera. Epi, mo met Super Cash Back Gold, me li pou link avek bidze la, de trwa parol ki mo pou dir. Premie kiksoz, de ledikasion. Kone ena enn issue inn leve la, kot minister finn vinn de lavan avek sa bann kriter ki permet zanfan mont dan HSC pou pran lexamen du HSC. Sa kriter la, mo ti sanz li efektivman an 2011. E letan mo ti sanz li, ti ena boukou, boukou de dialog ki ti fer. Bann seki konn mwa kone, okenn dan bann sanzman, inovasion ki nou'nn amene dan ledikasion, nonbrez, hein, okenn dan sa bann inovasion la, pa'nn fer a la va-vit, pa'nn fer koumsa briskeman, inn fer avek boukou de diskision. Nou finn al ziska introdwir, kouma zot rapel, lalang kreol dan lezekol, dan le kirsis skoler, e ki zordi pe fer loner Lil Moris. Premie fwa set ane, bann zanfan pou konpoz ekivalan de CPE, PSAC, lalang kreol, e ki ena mem weightage, kouma mo ti pe dir toultan. Kouma ou pe konsider bann zanfan ki pe konpoz lang oriantal, seki fer hindi, seki fer ourdou, seki fer mandarin, seki fer tamil, telugu, marathi, et cetera. Mem weightage lalang kreol pou fer. E mo bizin dir osi ki tou sa bann lang la, nou ti met mem kestioner, parski zot fer dan mem ler lexamen la. E program kouver mem topik, biensir, sakenn a sa fason, inn azout enn tipe pou sakenn so spesifisite, me selman lexamen kan fer dan lelang oriantal, arabik, mandarin, e ikonpri kreol mintnan, li pou fer lor mem baz e mem kestion, konpreansion, ou fer enn zistwar sa. Me li pou mem konpreansion, selman dan lalang adapte. E nou'nn fer tou sa, e toultan an diskitan, bann seki ti avek mwa, seki ti pe vini, kone, an diskitan boukou, boukou, epi nou ti fer konsansis. Kan pa ti ena fasilite pou gagn konsansis, be nou pa ti pe al delavan. Li osi sinp ke sa. E la, finn fer enn mars aryer extraordiner lor sa bann kriter pou aksepte bann zanfan al dan HSC e pou pran zot bann matier pou HSC. Donk, mo pou lev enn sel pwin, mwa, pou dir, nou poz nou lakestion, quelle peut être la raison pour laquelle le gouvernement ou le ministère de l'Éducation inn vinn de lavan avek sa? Si i konpran. Eski ou finn tann diskision pe fer la, avan ou tann sa desizion la? La décision a été prise, imposée. Dorénavant, ça va être comme ça. Pa finn tann okenn diskision, pa finn tann okenn, nanye pa finn come out over the months pou enn desizion osi inportan ki sa, e ki nou ti sanze an 2011, e ki ou pe resanze mintnan. Bon, premierman, pa finn ena okenn diskision. E dezieman, inn pran bann zanfan, inn tou dimoun o depourvi, pa selman lezanfan, tou bann stakeholders o depourvi. Mo bizin dir ki kan ou diskite, e kouma ti diskite, letan nou ti tir 5 kredit pou met 3. Le sanzman, se sa, hein. Avan, ti pe bizin 5 kredit dan senior pou al fer HSC. An 2011, nou tir sa, nou dir avek 3 kredit, ou kapav al fer HSC. Me pa finn dir 3 kredit epi fail senior. Fode ou pas senior la dabor. E mo pa pe tann sa. Pe donn linpresion ki, kouma dir, enn zanfan bien feb kapav al laba. Non, pou vini dan 3 kredit, pa sa, sa. Ou bizin pas senior. E pou pas senior, ou kone ki so bann kriter? Dapre Cambridge, sis size bizin ou bizin obligatwar pou swazir, pou al fer senior school certificate. Six subjects. Dan sa sis size la, angle obligatwar. Oblize fer angle. E apre, ou ena sink lot size pou al, pou kalifie pou pran par o school certificate. Me kan ou pran par, aster ou al pran lexame, epi ou rezilta vini. Pou deklar ou pase dan senior, ou bizin premierman inn gagn enn pas an angle obligatwar. Si ou finn fel an angle, ou fini fel ou senior. Be, savedir, dan sa ka la, ou pa pou kapav al fer HSC, malgre lekriter sanze an 2011. Donk, premierman, ou bizin pase an angle. Dezieman, li dir ou, ou ena sis size antou. Swa ou gagn enn kredi ek sink size, ki fer li sis, enn kredi, savedir sink size la ki ou gagn la, ou gagn pas. Lerla deklar ou pase. Oubien, ou ena de kredi, selman lerla li dir ou zis trwa lot matier pas, korek sa. Donk, obligatwarman, siziem la, zanfan la inn fel. Li enn F. Me kanmem, li deklar li kom pase pou senior. Vwala le kriter. Mo krwar mo ase kler. Pou pase, swa ou gagn enn kredi, sink pas, swa ou gagn de kredi, pa kat, me trwa pas. Vedir, ena enn ki pa'nn pase la, inn fel. Me selman dan tou le de ka, ou bizin oblize pas an angle. Me sa se kriter Cambridge pou deklar ou pase. Nou dir ou bizin pas senior la, sa premie kriter pou al fer HSC. Pa donn linpresion kouma dir bann zanfan ki'nn fel pou kapav ale. Me definitivman, bann seki gagn trwa kredi, zot pli feb ki bann zanfan ki gagn sink kredi. Me nou ti ouver lavwa pou sa bann zanfan la. Mintnan, letan ou pou gete sa, Richemond pou vinn lor la la, letan ou pou gete ki'nn ariv sa bann zanfan, ou pou trouve ki nou ti ena rezon nou fer sa. Me, biensir, si ou pou get le rezilta, piske nou pe amenn plis zanfan pou konpoze, me otomatikman, poursantaz, li afekte poursantaz inpe. Me ou pa get bann zanfan ki fel, kifer ou get bann zanfan ki pa'nn pase dan sa group la? Al get lavenir sa bann zanfan ki finn pase la. Ki'nn ariv zot? Zot ti ena trwa kredi, ti pou bloke, pa ti pou kapav al fer HSC zame. Inn ouver lavwa pou zot. Al gete ki'nn ariv zot. Enn parti pa'nn pase, ale ray. Me seki inn pase la, zot inn kontigne zot dan liniversite. E dan liniversite, zot pe fer pli bien dan nonbre ka, pli bien ki bann ki'nn gagn sink, sis kredi. Donk, li ti enn desizion ki ti kalkile e ki pa ti pran enn desizion koumsa, kouma dir, out of the blues. Tre inportan. E mo bizin dir ki ena sertenn personn pa ti dakor, kouma Misie Jacques Maillet, ou tann li pe koze la. Enn sel bann, pa pe ena boukou, hein, me ena enn de dimoun pe dir ou non. Me sa bann dimoun la, zot ti pe dir non mem zot dan koumansman. Me nou'nn overrule zot. Me se sa, gouverne. Zot ti pe vinn dir mem pwin. Me Misie Jacques Maillet, li apartenir dan enn lekol kot li bizin donn preske 100% li. Li pa anvi, kouma dir, al bes so poursantaz tigit. Alor, vwala le problem, sa ki lapopilasion bizin kone. Me pa lakoz Misie Jacques Maillet, mo pou atak tou bann zanfan mizer, bann zanfan pov, bann zanfan dan difikilte, bann zanfan ki, laprev nou ena, zot finn avek trwa kredi, fer tre bien. E la, nou, 6 an sa, 2011, inn pran ladesizion. Ena, inn al dan liniversite, e dan liniversite, zot finn shine. E le problem ki pe poze, mo pou reponn kestion ki mo'nn poze taler la, kifer minister inn vini ek sa aster la? Parski sa bann zanfan la inn gagn letan fini fer enn degre aster. Dan 6 an, ou pa fer? Ou ti dan senior, ou fer 2 an HSC. Dan 3 an, 4 an, ou fini gagn degre. E enn parti inn fini gagn degre ladan. Me kan zot gagn degre, laport de pos, parski ki zanfan la pou fer aster? Li'nn fini so, li'nn fer tou so klas, li'nn kit segonder, li'nn al dan tersier, li'nn fini gagn so diplom, aster, le next step lezitim, se al rod enn travay. Me kan mo al rod enn travay, se lor baz mo sertifika de degre ki mo rod enn travay dan sa nivo la. Se pa zis la. E kan li al rod enn travay, laport bann pos dan gouvernman bloke pou li. Vwala le problem. Parski pou dan gouvernman, bien konpran sa bout la, pou gagn pos dan gouvernman, li donn ou bann kriter, requirements. Dan requirements, li dimann ou enn degre, wi, piti la ena degre li. Dakor? Me li azout avek sa, si ou al get ki manier li ete ziska zordi, Sa ti bizin sanze, pa ankor sanze, sa enn pe kree problem la. Parski bann zenn la pe vinn delavan, zot pe rod apply, gouvernman pe dir, "Ou non, ou pa gagn drwa mem, pa apel ou mem." Kifer? Parski kriter PSC inn azoute enn deziem requirement, apar ou degre, li dir ou, ou bizin ena 5 credit at school certificate level, dakor? E o nivo senior, donk, ou bizin ena 5 credit. Ala, inn atas sa ladan. Me zanfan la, nou'nn kas sa lalwa la, nou'nn dir avek 3 credit ou kapav al konpoze. Me li pena 5 credit, li. Li pa kler la. Donk, li pa pou kapav apply laba. Me kan mo ti fer sa, al get dan mo bann deklarasion, mo ti dir ki sa zanfan la, nou pe ouver so semin isi, me li riske gagn lot obstak devan pou sa bann pos dan gouvernman. Li pa poz okenn problem pos dan le prive, hein. Sa, il faut bien retenir. Avek so degre, san so 5 credit, li pa gagn okenn difikilte pou li al gagn pos dan le prive, li. Me li gagn drwa osi apply dan gouvernman. Ena dimoun kontan koumsa. Li anvi, li gagn sikolozi. Li gagn so degre an sikolozi. Sikolozi enn mank terib dan gouvernman. Ki li minister de la fam, ki li minister de ledikasion e ayer. Li al apply, me li pa pou kapav apele pou interview parski li pena sa 5 credit la. Me li kapav enn tre, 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 tre bon psikolog. Kikfwa se le meyer psikolog ki pou bizin pou sa pos la. Lakoz li pena de credit, anplis, lakoz sa li bloke. Pa apele pou interview, parski ou pena 5 credit an angle. Me sa ki ti bizin kase. E mo ti anonse o e for, letan mo ti dir ki li pou al gagn lot problem devan, donk li nou devwar, antan ki gouvernman laba, hein, ti gouvernman travayis sa. Hein, e ti travayis, mo panse PMSD osi ti avek nou an 2011. Mo demann mwa si pa mem MSM pa ti avek nou, bizin get mwa bien, bien, parski 2011 zot ale. Deziem parti 2011 zot ale. Mo pena tro bien dat exak dan mo latet, me selman ti fer enn travay di gouvernman de lepok sa. Dakor? E nou'nn dir ki bon, vwala, pou bizin pran bann mezir pou kas sa pli lwin. Pou kas sa pli lwin, ve dir, aster selman se te pa ledikasion. Si ti minister ledikasion, so responsabilite, kikfwa mo ti fini fer li momem. Me li ti responsabilite enn lot minister, servis sivil, sa. Se pa ledikasion, sa, pou lalwa PSC, regleman, et cetera. Me malerezman, sa inn stagne, stagne. Epi an 2014, note bien, petet la, parski mo ti pe vinn avek sa 9 year schooling la, mo ti pe fer enn presion par anba. Me malerezman, pa'nn kapav al delavan, kifer? Parski parlman inn ferme enn an, pa finn ouver. Donk, tou bann dimoun valab ki anvi fer travay, zot travay ti pe bloke, pa'nn kapav al delavan. Me mo panse servis sivil osi pa ti pou kapav al delavan, parski sa enn zafer ki bizin al lao, sa. Me vwala enn tipe seki mo ti oule dir. Olie ki le minister de ledikasion rezoud le problem an sanzan le done o nivo di PSC pou le rekritman de degree holders, olie fer sa, li sers lasolision lapli fasil la, ki li dir, li dir, mo pa pou permet zot avek trwa kredit al fer HSC, revinn kouma avan. Komie zanfan pou soufer la? Komie lekol pou zot klas HSC pou oblize ferme? La, la, la. Samem ou trouv bann managers e tou pe kriye move kalite. Li kre, komie laboratwar tou inn fer, parski bann la ena fer sians tou ladan. Inn ouver bann laboratwar, ki ti enn tre bonn soz, la pou al ferm tou la. Donk, vwala enn tipe seki mwa, mo ti ena pou dir, pou pa al tro lwin ladan, mo pou les la reprezantant de ledikasion, la responsab de ledikasion se nou e sekreter zeneral an mem tan, fer so pwin lor sa issue la. Epi la, mo pou dir zot de mo rapid lor bidze. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Keggles Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017. pe koz boukou de sousi o nivo de nou sistem ledikasion, ki, ankor enn fwa, nou pe desid resanz bann kriter ki pou aplike pou bann zanfan kapav integre la Lower Six. Be, dokter inn bien explik le problem, se ki, e o nivo di MTM, nou pe le fer konprann ki inn ariv enn ler mintnan, dan laktialite, dan lasosiete, nou bizin aret azir e pran bann desizion avek, kouma bann amater. Dan le sans ki, a sak fwa, bann desizion pa kapav pran alaat, pran alavavit ou enn koudtet, e selman et inpoze. Inpoze enn fason ki, apre, nou trouv boukou de bann stakeholders ki vinn delavan, pe mekontan, pe pa pe dakor, e kot pa ni ena bann diskision ditou. E nou pou bizin pa bliye ki li pou o detriman enn bon group danfan ki, kouma dokter, kouma le lider fek dir, 6 an inn pase, ena sis batch de SC ki'nn deza mont an Lower, ki'nn deza terminn zot HSC, e ena boukou ki pe terminn zot degre. E nou pa pou kapav nek pran enn desizion azordi, apre 6 an, revinn ver lepase, setadir remet 5 kredi, e kot nou les de kote tou sa bann zanfan ki azordi, zot inn deza, zot inn swiv seki ti donn zot kom bann desizion ki ti pran. E sete enn bon desizion, pa parski sete lansien gouvernman ou kwa ke se swa. Nou bizin realize ki ena bann late developers. Nou ena bann zanfan ki li pa reisir avek bann star results, kouma nou kapav dir, kouma sertin. Me ki ve pa dir ki zot pa bann zanfan ki demin pou extrememan konpetan, zot pou extrememan valab dan zot travay ki zot pe fer, e ki demin sa pou prouv ki, mintnan mem nou kapav trouv boukou bann zenn, parski si nou fer enn apel, nou pou trouv boukou bann zenn ki pou vinn delavan pou montre ou ki zot ena 3 kredi, zot ena 2 kredi an Form 5. Dan le firm prive mem, inn deza prouv nou ki enn zenn, ena fwa li rantre o ba de lesel, azordi li pe azir kom enn direkter de enn departman. Ki sa insinie? Li enn late developer, me ki ve pa dir ki zanfan la pa pou reisir. Ena zanfan ki inn gagn 6 inite, 10 inite, grad 1 an SC, me ki nou trouve li pa'nn konplet so letid. Li pa'nn al delavan. Azordi, konbien davoka ki nou kone, konbien de medsin ki nou kone, ki'nn al fer medsinn, ki'nn al fer avoka avek 1 A level? Parski ena liniversite inn pran zot. Inn al fer avek 2 A level, parski le kriter dir ou ena 2 A level, azordi ou'nn pas ou HSC. Liniversite pe aksepte ou, seki ve dir ou'nn pase. Kifer kan ou retourn dan ou pei, ena sa problem la? Le problem, kouma dokter inn dir, li pa pe vinn avek le 3 kredi, le 5 kredi. Parski ena boukou zanfan ki'nn pas avek 5 kredi, seki pe rod fer nou krwar, konpran, ki avek 5 kredi, zanfan la sir e sertin li pou pas so HSC. Se pa vre. Ena boukou zanfan ki avek 5 kredi, li pa pase so HSC. Me nou kapav prouve osi ki ena zanfan ki'nn gagn 3 kredi, ki'nn gagn 2 kredi, kouma le kriter inpoze par le Cambridge pou ki zanfan la pas so Form 5, li pe pas so HSC, li pe al fer so degre. E mem avek enn resers e avek enn survey ki nou'nn fer, ki nou'nn trouve ki mem bann liniversite inn dir nou, ena boukou de parmi sa bann zelev la, zot pe excel boukou mie. Zot pe fer boukou mie ki sa bann zanfan ki'nn pase, ki'nn ena le kredi neseser, mem 6 kredi, zot pa pe fer osi bien. E o nivo di MTM, nou pe demann gard le sistem koumsa. Le problem pa pe vinn avek le 3 kredi ou 5 kredi. Le problem pe vinn o nivo di PSC. Le sanzman ki ena a fer, li bizin vinn o nivo di PSC, nou bizin sanz sa lalwa ki ena enn fermtir. Parey kouma o nivo di minister, kan Dokter Bunwaree ti minis de Ledikasion, inn ouver sa laport la pou ki sa bann zanfan la integre la Lower Six, ena enn deziem laport ki ti bizin ouver, ki zot pa'nn ouver. Me nou pa kapav trouv lasolision la pli fasil e o detriman bann zenn, o detriman sa bann zanfan ki inn pas dan sa 6 an la, ki zot inn gagn zot sertifika HSC, e azordi zot ena zot degre, e kan zot pe vinn fer enn aplikasion o nivo di sekter sivil, zot pe et rezete parski le sanzman pa'nn aporte o nivo di PSC. Be nou pa kapav penaliz bann la. Nou bizin trouv enn solision pou sa bann zanfan la. E nou bizin pran an kont, fode pa nou bliye ki ena sa bann late developers, sa bann zanfan ki demann enn tipe plis de tan, enn tipe plis d'ankadreman pou reisir. Fode pa nou sistem dedikasion met zot de kote. Lasolision pli sinp pou met 5 kredit, eliminn zot. Non. Nou bizin trouv enn solision ki zis, enn solision ki osi, fode pa o nivo nou sistem dedikasion, lapolitik li pran le devan a tel pwin ki zis par lorgey, si ou konfrer ou ou koleg ex-minis inn pran enn desizion, ou oblize detrir tou seki inn fer e ou redemare a zero. Me si sak 5 an, sak 6 an, nou pou fer enn zafer koumsa, me a sak fwa, se nou bann zanfan ki pe pey sa lepo kase la. Se pa le politisien, se pa le sistem. Le sistem, li aboutir a seki nou bann zanfan, li zis swiv seki pe dir li fer. Si a sak fwa nou pou retourn ver laryer, be sa 6 an. 6 an, ena zanfan ki li pe fini al dan lemond di travay. Nou bizin trouv enn solision pou ouver lorizon pou li, pou ouver, donn li plis lasans pou li reisir. O nivo de MTM, seki nou pe dir, seki laminis, li bizin osi pran an kont, ekout tou bann stakeholders. Gete ki bizin fer pou ki personn pa sorti perdan. Enn travay, enn extrememan bon travay ti komanse, pa neseserman bizin vini dir ki li pa bon. Nou sey trouve ki solision ena pou aplike, ki bizin met de lavan pou ki nou trouv enn solision pou sa bann zanfan ki pe vini avek zot sertifika an me, avek zot degre an me. Me set desizion de retourn avek 5 kredit, se kelke soz ki bizin revwar. E enn fason kouma nou dir, se vre, seki dan ledikasion, seki pe travay dan sa sekter la, nou trouve ki nek inn inpoze. Enn kominike inn sorti, inn dir, vwala, apartir tel lane, 5 kredit pou aplikab. Me nou pa kapav opere koumsa. Omwin, ti bizin ekoute, ti bizin pran an kont seki lezot ena pou dir. Parey kouma dokter inn dir, ti pran, ti ekoute, ti get bann evidans avan ti pran sa desizion la. Pa ti pran sa desizion la parski ena X personn ti dir li anvi fer sa, alor li'nn fer li. Nou bizin, azordi, konsider tou bann pwin, tou bann solision ki valab, e nou sey met sa de lavan, e definitivman, ena so solision, parski se te deza enn travay ki ti komanse par le dokter Banwari, ti selman ena, ti deza enn trase, ti bizin swiv sur le trase, e trouv set solision ki azordi li pe vinn de lavan pou dir sa bann la pa pe gagn travay, zot pa pe gagn travay inikman parski ena enn lalwa ki pa'nn sanze o nivo di PSC. Parski sa bann zanfan, kouma dokter inn dir, ou al dan prive, li pa get zis ou kote akademik, li get ou konpetans, li get ou kapasite. E kouma nou retrouv sa, se kan dan le firm prive, nou trouve ki enn personn li gagn travay kan fer enn interview ar li. Azordi, o nivo di PSC, pena interview. Get zis ou sertifika, get zis ou akademikman si ou valab, ou gagn travay la. Me interview pena. E li bon ki introdwir sa osi o nivo di PSC. La ou konn konpetans, ou konn enn dimoun so kapasite, ou konn si li valab pou le travay. Tre, tre inportan. E nou ena enn deziem pwin osi ki nou ti anvi avanse. Nou trouve ki depi yer, depi azordi, ena set problem kot boukou bann zenn ki'nn konpoz SC, HSC, pa pe gagn zot sertifika. Akoz fees lexame pa'nn peye. Dapre le MES, zot pa pou gagn zot sertifika tan ki le peyman pa pou efektie. Me si zot rapel bien ki lane dernier, kan sa bann problem la ti souleve, o nivo nou konferans de pres, Dokter Banwari mem, nou ti fer enn apel ki nou ti dir bann paran pa fer le peyman. Parski peyman la ti fini fer par le MES, par le gouvernman. E nou pa pe dir pa fer le peyman parski nou pe fer lademagozi pou dir bann zanfan, wi, akoz li bon zot absan. Li bon zot pa'nn al lekol, pa sa ditou. O nivo di MTM, nou pe dir se le mank de kominikasion, mank d'informasion, pa ti kominik korekteman avek bann paran. sete enn promes elektoral. Kan ou ti fer enn promes elektoral, ou pa ti donn kondision. Ou pa ti dir ki si ou zanfan pou absan plis ke 90% ou li pou fer plis dabsans de 10%, zanfan la pou bizin peye. Tou sa bann kriter la pa ti met de lavan. Kan ou'nn fer enn erer, kan ou'nn fote, azordi nou pa kapav penaliz sertenn zanfan. Nou kont tou seki sere dan le sekter ledikasion, nou kont labsanteism. Me se pa lafason pou, enn fason de dir, fer enn santaz avek bann zanfan azordi ki'nn fini fer zot HSC, ki'nn fini fer zot SC, e ki ariv enn ler pou donn zot zot sertifika, pa donn zot. Kouma nou'nn fer konpran, le paiement a été fait. Si ti ena kit problem, Cambridge pa ti pou les zanfan la konpoze. Cambridge pa ti pou donn limem so rezilta ki ti met online. Se enn fason ke le gouvernman pe rod enn mwayin pou li gagn sa larzan ki li pe le gagne avek le bann paran la. Me kelkepar, kan ou'nn fote, ou bizin asim ou responsabilite. Ou bizin asim ou responsabilite ki pa okouran de lane ki ou dir paran la, ki si li pou ena bann absans ki pou kontabilize e si li pe depas le 10% dabsans, ou pa pou pey so lexame. Me sa ti bizin dir o komansman de lane. E nou'nn remarke, nou'nn trouve osi, nou'nn plito trouve ki gouvernman a sak fwa inn revenir lor so bann desizion, kot lane dernier ti dir Lower ek HSC zot prezans, apre inn vinn HSC so prezans, kan nou'nn trouve ki bannla inn fote dan boukou de fason, a sak fwa zot inn revinn lor zot bann desizion. E azordi, nou pe dir ki o nivo de la MES, zot bizin donn sa bann zanfan la zot sertifika. Azordi, gouvernman, li bizin aksepte ki li'nn fote dan sa kote kot li pa'nn fer so kominike kom il fo, kot li'nn inform bann paran bien an avans. Set ane si, mem si so promes elektoral pa ti met boukou kondision, ki li'nn met bann kondision an plas, bann paran, zot okouran. Zot kone ki zot pou bizin respekte sertenn kriter pou zot gagn sa gratwite pou zot SC, HSC. Me lane dernier, sa bann zanfan la pa ti kone. Bann zanfan la pe pa et penalize. E anplis, seki le minister, la MES bizin pa bliye, boukou zanfan pou la HSC pou al fer aplikasion pou zot liniversite. Pou bizin pa penaliz sa bann zanfan la. Bizin pa gat lasans sa bann zanfan la pou zot kontign zot letid. Si zot inn fayi, gete ki solision zot pou trouve, me zot pa kapav retenir sertifika sa bann zanfan la. O nivo di MTM, nou mem o nivo nou lekip legal, nou pe gete si nou pe bizin rant an kontak avek le Cambridge, nou pou rant an kontak avek le Cambridge, nou pou gete ki nou bizin fer pou fer ki sa bann zanfan la gagn zot sertifika. Nou ena enn trwaziem soz ki nou pou souleve, se sur le point de bann teachers, bann trainee teachers, ki o nivo di minister de Ledikasion, nou kone ki bannla ti rant kom trainee teachers pou le holistic development, sou le YEP, le kondision de YEP. Kot nou trouve ena bann problem, nou souleve. Kot nou trouve ena bann sitiasion ki pe o detriman de sertin, nou dir li. Me kouma isi, MTM, nou pe dir, eski nou bizin dakor ki bann zenn ki pa'nn pas par le PSC, par le proper channel, pou et anplwaye par le minister de Ledikasion, ki azordi, san pas par le minister, zis pas par le minister e non par la PSC, nek nou anplway zot. Me o nivo di MTM, nou dir, bizin fer atansion. Atansion dan le sans ki bannla kan rant sou le YEP, tou bann zenn ki rant sou le YEP, zot kone zot kom trainee. Zot kone ki zot lor enn kontra, zot kone ki le kontra pou enn moman ou enn lot, li pou pran, pou ena enn lafin. Mintnan, nou bizin kone osi ki ti dir, kisannla ki ti dir kwa, kisannla ki pa ti dir tel afer. Si sete le ka ke le minister inn indwir zot an erer, ki ti dir ki li pou pran zot lor enn baz permanan apre 2 an, apre 3 an, e la nou bizin gete. Me si nou pran an kont le kriter ki deza etabli, si ou'nn fer ou aplikasion par PSC e pa'nn konsider ou, la se enn soz. Si ou pa'nn fer mem ou aplikasion par le PSC, parski il faut pas oublier, se pa le minister de Ledikasion ki anplway zot, nou pas par le PSC. Le minister de Ledikasion, li pa anplway personn. E la, kot fode pa ki nou osi, nou koumans kre bann sitiasion de demagozi pou fer bann zenn koumsi krwar ki se a zot detriman ou a la diskriminasion, parski sa kriter sou le YEP, li anglobal boukou de zenn, boukou de sekter, boukou de minister. Se pa ke le minister de Ledikasion. E sur ce, avan ki pe pran bann desizion, avan ki pe insit sa bann zenn la krwar ki pe fer ladiskriminasion avek zot, ki nou bizin bien vwar sou kel kriter ti anplway zot e ki promes, e promes verbal li pa tenir, me eski sann ekri ti dir zot kelke soz. Sur ce, nou pou demann bann zenn la et pasian, bizin trouv enn solision pou zot, me nou pa bizin fer bann zafer ilegal vinn legal, nou pa kapav kre bann presedan ki demin nou ankouraz bann lezot vinn delavan pou fors lame, pou fer bann kiksoz ki li pa akseptab, vinn akseptab. Mersi. Merci beaucoup, Reshma. Donc, voilà un petit peu l'éducation, surtout en ce qui concerne sa bann kriter HSC, konpoze HSC. Mo bizin dir enn kiksoz petet, kifer trwa kredi, kifer pa kat, kifer pa de, kifer nou ti met trwa kredi. La rezon est simple, parski kan ou al fer HSC, pe donn ou enn ouvertir pou al fer HSC. Kan ou al fer HSC, li dir ou bizin ena swa de, swa trwa size principal level. Donk, li ti pou paret bien lozik ki sa bann zanfan la, kan zot pe al swazir zot trwa size, zot bizin swazir dan sa trwa size ki zot meyer. Donk, fode zot gagn trwa kredi, omwin, pou fer sa trwa size la. Donk, vwala seki ti anim nou. Vwala, sa nou get apre boukou, boukou de dialog ki nou ti ariv lor la. E mo bizin dir, dan le sistem franse, par exanp, ou pena mem senior. Ena enn breve ki dan Form 4, dakor? Nivo Form 4 Moris, hein, parey, mem nivo, sa, enn syllabus koumsa. Epi apre, ou ale pou 3 an, savedir, mo krwar zot apel sa segonn, epi ou rant dan bakalorea premier, epi ou fer la terminal. 3 an. Me li pa demann, ou kapav fer bakalorea mem san breve. Si enn zanfan pa'nn fer breve, li pa oblize, li pa dir ou breve enn ouvertir pou al fer HSC. Mem pa. Pena mem kriter. Savedir zanfan la bizin pas so lexame de lekol. Peti a peti, li monte. Bon, ena enn kontrol kontini, epi ena enn kontrol par lexame, me li pase, li monte, li ale, li konpoz so bakalorea, se lekivalan di HSC. Donk, mo pa trouve ki sa bann problem ki pe kree la. Nou finn alez li pou, me selman avek lintelizans, e nou pa finn bes standar, kouma mo'nn bien explike. Me apre, se tou. Me la, non. Lakoz ena sa lot problem PSE la, zot pa pe trouv so solision. Bon, mintnan. Ena bann ekrivin franse san breve. Boukou ekrivin franse. Ouais, sa trouve. Bon, seki mo pe dir, deziem zafer, nou ti pe koz lor Super Cash Back Gold, pou al bien vit lor la, parski pou amenn mwa lor bidze anmemtan. Premierman, anou, o non di MTM, exprim nou solidarite avek tou dimoun ki bann viktim Super Cash Back Gold, ena osi bann Bramer Asset Management, bann dimoun ki afekte par sa, ti ena osi dan tou le problem de ka de BAI. Nou exprim nou solidarite o non di MTM avek sa bann personn la. Nou dir zot tenir bon, gagn kouraz e gagn pasians osi, parski dan enn evantiel gouvernman kot pou ena MTM, zot problem pou regle o ka par ka, an fonksion seki finn ariv zot. Nou pa pou limit nou avek desizion ki senn gouvernman la finn pran, parski li enn desizion ireflesi, enn movez desizion, enn desizion, pa bliye, kot bann dimoun ki ti dan gouvernman, vit vit inn fini tir pou zot zot kas. Donk, enn desizion inn pran a la va vit, ankor enn fwa, e ki pa ti dan lintere sa bann dimoun la. E zot inn perdi boukou. Dayer, de le depar mem, inn dir zot 20% fini perdi. 20% fini perdi dan seki bizin donn, rann zot, 80% nou pou okipe. Be, nou pe dir nou pou reget tou, o ka par ka, me selman, ena enn parti dimoun ki ti ena boukou larzan dayer, finn amene, finn met dan sa bann sistem la, e ki, malerezman, pa finn vinn reklam zot kas. Li kler ki zot pa finn vinn reklam zot kas parski zot pa ti ena sirman explikasion pou kot sa sours larzan la ti ete. Me ena boukou larzan, par milion ena la. Larzan non reklame. E lakestion ki MTM pe poze, e ki nou bizin gagn repons, sinon lapopilasion pou ekoute, pou pran so desizion, kot sa kas ki pa finn reklame la? Premierman, komie total ki pa'nn reklame? E deziem, kot li ete zordi? Bann dimoun la pa kapav, zot inn pran zot kas, zot inn ale, li bizin kelkepar. Alor nou pe poz sa de kestion la, kot li ete? E ena inpe kas deza. Trwaziem kiksoz, lor bann, nou panse, nou akiz le gouvernman parski sa dosie la inn mal zere dès le départ. Zot pa finn pran tou bann done an konsiderasion. Epi seki finn arive, finn al vit, ek letan finn al vit, inn al vann bann assets, mo kapav dir inpe pou dipin diber. Si ti pran letan, tou bann gran exper dir ou, hein, dan lasemenn dernier, nou pe tann sa partou, tou bann gran exper dir ou, si ti konn fer li, ti kapav rekiper boukou plis. Donk, inn al vit vit, inn perdi kas. Alor ki, ena dimoun dan gouvernman, bann o pli o leselon la, Anerood Jugnauth, Pravind Jugnauth e dot ankor, finn tir zot kas avan labank ferme. E pa vinn dir mwa koumsa ki pa ti kone ki labank pe ferme. Donk, nou dir sa bann viktim la, tenir le kou. Selman nou fer enn lapel ek gouvernman ki, o ka par ka, kapav ena dimoun dan difikilte enorm la. E ti pe kont lor sa mwayin ki zot ti ena dan sa sistem BAI, Bramer Bank e Bramer Asset Management e dan le sistem de Super Cash Back Gold, e ki pa'nn gagn zot lamone, donk zot finn al bloke, e sa blokaz la kapav kree bann dram. Donk, nou dir gouvernman, o ka par ka, bizin donn, pey sa bann dimoun la, donn zot enn lavans pou ki zot pa sibir outre mesure bann dega enorm. Ena dimoun kapav fer bann kiksoz ireflesi dan bann sitiasion parey. Nou pa konn sakenn zot ka, me mo sir ki ena bann ka ki bien, bien bizin kas toutswit, gouvernman bizin vinn a zot reskous, be, tire sa bann kas la, pa pou letan problem la, so rezolision vini pli tar, so solision final, be, va pran sa an konsiderasion ki tel dat ou finn pran otan, tel dat ou finn pran otan. Bon, pa pou rant pli lwin ladan pou linstan, pou dir ki nou solider ek sa bann kamarad la, me selman mo bizin dir osi ki nou, pa denonse, me nou regrete ki finn ena kanmem enn politizasion dan enn sitiasion parey. Nou, dan MTM, nou fer lapolitik otreman, nou dir, nou repet li. Me nou pe servi enn lot mo aster, parski enn paket dimoun dir ou parey. Nou fer lapolitik otreman. Me kan ou get dan zot manier fer, zot pa pe fer otreman. Kifer ou al politiz sa, ou, kouma dir, al fer enn show an itilizan febles sa bann dimoun la, nou pa ladan, nou. Me selman nou solider ek sa bann dimoun la. Okontrer, nou reflesi pou nou trouv solision, e nou bizin dir ki nou, o MTM, nou pran langazman ki zot pou gagn tou seki zot investisman ti ete, si nou vinn o pouvwar. E donk, bizin amenn nou o pouvwar pou nou kapav fer sa. Deziem e dernie, trwaziem e dernie soz, apre ledikasion, Super Cash Back Gold, ena issue de bidze. Mo ti oule fer enn prezantasion, me sa nou deside finalman, lakoz ledikasion inn gagn primer, e le bidze nou pou fer li dan le prosenn konferans de pres. An atandan, nou pou get enn kout ki inn arive de sa vizit de Pravind Jugnauth an Inde. Ki nou denonse dabor, hein. Nou denons sa fason de fer la. E li serye sa. Il fut un temps kot bann gran de ce pays, bann premie minis e mem vis-premie minis, et cetera, pour le bien du pays, étant donné la difficulté sur le plan économique, social, et cetera, ti pe pran zot baton de pelerin e ti pe al sur le plan international avec beaucoup de réflexion, beaucoup d'intelligence, pou al diskit le ka de Maurice. E san ki mo rant dan long zistwar, mo dir se de sa fason la ki Chacha Ramgoolam ek so lekip ti amenn seki nou apel le protokol sik a Maurice, ki zot tou kone ki valer li finn donn lekonomi morisienn. Apre sa, finn ena Gaëtan Duval, ki rant dan join the team, e li finn amenn sur le plan touristik, li finn amenn bann devlopman, mo panse ki tout Lil Moris rekonesan pou aksepte ki finn fer enn bon travay. Bien, baton pelerin, inn al tap laport drwat, tel pei, tel pei, inn fer enn travay remarkab e otman louab. Mo bizin dir osi ki Pran Sir Anerood Jugnauth li osi. Li osi, il fut un temps, kot li pran baton pelrin, e finn ale, inn al gete ki mem pou fer, avek lemond internasional, sur le plan international, al trouv bann solision, e se koumsa ki lindistrializasion de Moris finn port so frwi. Nou tou kone sa. Me li finn fer sa, nou pa kapav dir kouma nou pa pe kone. Me selman kan Anerood Jugnauth ti fer sa, kisannla ti ena avek li? Kan Chacha Ramgoolam ti fer, ti ena tou bann travayis de lepok, apre PMSD inn vini, ti ena De Gaétan Duval ek tou bann PMSD, inn marye pike, inn fer. Me kan Anerood Jugnauth inn vini, inn fer sa tousel li? Non. Ti ena ble, blan, rouz. Ti ena Anerood Jugnauth, ti ena Sat Camboulel ki reprezant travayis, apre ti ena Gaétan Duval ki ti reprezant PMSD. Me kanmem, Anerood Jugnauth ti le sef e le Premie Minis, donk nou donn li so galon ki li merite. Sa bann travay nob linn fer, seki mo pe atir latansion. Sepandan, la ki pe arive la, premierman, le Premie Minis est illégitime. Avek ki kouraz li pou ale, li pe ale, e li pou get sa bann gran Premie Minis, bann gran dimoun, bann gran dirizan de Lind dan lizie. E si kikenn dir li, ebe, sa sitiasion la, dan nou demokrasi kouma dan Lind, pa kapav fer sa, ou kone. Mwa, bon, mo dir mo krwar li pena garson, me ou gagn lot, ou dir, mo pa kapav, mwa, mo ale la koz mo garson, inn eli, inn vini, mo nek pran li, ranplase. Ena tou enn sistem, sa. Pi, ou pa pe trouve li pe al avek enn defo, enn dekadans extraordiner e enn dezavantaz san mezir? E ki li pe al fer? Alor ki bann lezot ki mo'nn mansione, ikonpri so papa, Gaëtan Duval, Chacha Ramgoolam, inn ale pou negosie avek baton pelrin. Chacha Ramgoolam ti al get Zeneral de Gaulle, li ti al get Willy Brandt, inn dialoge, apre finn amenn bann kiksoz extrememan valab ki finn transform lekonomi nou pei dan so fondamantal. Letan protokol sik inn vini, se sa ki finn amenn louvertir lor bann lezot pilie lekonomi. Donk, ti enn gran, gran, gran soz. Me li, qu'est-ce qu'il va faire, lui, Pravind Jugnauth? Linn pran enn ti bol, la, kouma dir, linn ale, donn sa zimaz la. Linn pran enn bol, linn ale, dir, get ki kapav met ladan. Dakor? Kapav, parski la sitiasion la grav dan nou pei. Mo'nn pas par enn linpo, mo'nn resi rant laba, me mo pa pe tro kone ki mo pou fer, mo pe gagn difikilte. Nou denons sa, me nou pou atann ki li pou amene, e apre, an fonksion seki amene, nou pou fer nou konferans de pres la prosenn fwa. Me, kit a dir un dernier mot sur le budget. La, ou pou trouve ki pou ena enn kamouflaz terib de seki nou apel le defisit bidzeter. Boukou danons ki ti fer finn res bann efe danons, pa finn met an pratik. Nou pe liste, hein, nou pou dir, letan mo pou prezante, nou pou montre enn lalis, nou bann kamarad dan PMSD osi pe travay sa, parski zot, zot pou fer li o nivo di parlman. Nou pou montre tou bann mezir ki finn dir, ki pa finn depanse, kas pa'nn depanse, pa finn al delavan, pa ankor fer, e pa finn depans kas. Me si ou pa'nn depans kas, be normal ou defisit pou mwins. Ou ti anonse enn defisit baze lor tel, tel kriter de depans. D'autre part, les revenus, pa enorm. Lakoz samem reveni ki inn al serse dan Lenn la, bol la, pou met ladan, pou vinn dan reveni sa. E alor, inn al apel, inn al demann Lenn de vini a la reskous. E la, mo bizin finir pou dir, pa bliye seki nou ti dir, MTM, e mwa partikilierman, antan ke lider de se parti, kan DTA ti koumanse, mo ti denons sa vites ki inn fer la, mo ti dir ki finn mal zer sa dosie la. Mo finn mem dir zot a enn moman ki mo ti al zwenn lanbasad Lenn parski nou ti agase, nou ti dir Lenn pa'nn gard so parol e lanbasader Lenn ti resevwar mwa, inn donn bann detay kot efektivman gouvernman Moris pa finn zer li kouma bizin, e mem lanbasad Lenn ti bizin vinn a la reskous pou sey limit inpe lakas. Me ti mal zere sa dosie la. Etan done finn mal zer sa dosie la, e Lenn finn sorti gagnan. Seki li ti anvi fer, li'nn fer. Li ti pe fer toutswit, finalman, letan lanbasader Lenn inn rant ladan, inn tini lor 2 an, inn donn enn ti moratwar de 2 an. Sa osi, pa 100 %, 50-50. Profi 50 isi, 50 lot kote. Avan ti 100 % Moris. Apre vinn 50 Moris, 50 dan Lenn pou 2 an. Sa deziem lane la pe fini la, lerla li vinn 0 % Moris. Me Lenn pa'nn gagnan la, seki ti anvi fer, li'nn fini fer li. Li'nn gagn seki li ti anvi. Be aster, li dan enn pozision kote li panse sa bann la pe vini la avek ti lamok. Be, bon, kanmem, nou'nn gagn boukou, nou. Be, nou donn zot enn ti kiksoz. Be, pou done la, se misie pou bizin donn kiksoz la. Be, lerla, misie la pou vini pou dir, "Ala, nou'nn gagn sa depi Lenn." Be, sa fason gagne la, se disgras pou Lil Moris. Où est la dignité de Maurice? Bann dimoun pe ekrir lor Facebook, zot pe fer komanter, et cetera. Bizin get sa bann komanter la. E zot ena rezon dan komanter ki zot pe fer. Donk, c'est dommage que nous sommes arrivés à ce point-là, me mo pe donn lagaranti, mo sir ki pou ena enn, mo pa pou dir ki zot pou trik bann sif, parski sif la pou vre li. Selman ou pa'nn fer depans, ou pa'nn depanse. Si ou pa'nn depanse, ou depans finn mwins. Si ou depans mwins e ou reveni parey, be normal ou defisit bidzeter pou diminie. E me ena bann lezot kriter dan dosie, dan bidze ki nou pou bizin vinn de lavan. Voilà seki mo ti anvi dir zot azordi. E esansielman, le tem, se le tem de ledikasion. Nou espere ki gouvernman pran so desizion, revwar so desizion e pran le pli vit posib le dosie an min. Le dosie an min e vinn de lavan avek enn koreksion de zot anomali. Mo panse se enn kout enn kikenn inn vinn de lavan, inn resi konvink enn dimoun par si par la, ki, vwala, ena enn bel problem, pi si pa pe kapav, be sa desizion la, vomie sanz li, met, fer li kouma avan, parski avan nou pa ti pe gagn sa kritik la. Me se pa koumsa, gouverne se prevwar. Gouverne ve dir ou bizin konpran bann problem e avanse. E se laprev mem, se enn gouvernman desek. Me malerezman, nou pe bizin atann, e nou atann ki nou espere ki, kouma nou dir, eleksion ki bizin, eleksion pa pou tro tarde, nou pou gagn li le pli vit posib. Mo ena de trwa, kelke kestion. Anfet, ki lobzektif sa sirkiler nimero 82 de la PSSL? Se fer mwins rantre dan HSE? Kan nou get inpe bann pattern, bann pas inpe, Moris li gagn mwins. Setadir mwins pas pou pey mwins lexame HSE dan 2 an petet? Mo reponn kestion la dan koumansman, me mo bizin dir nou pa kone. Parski bann dimoun ki'nn fer bizin dir ki zot obzektif. Zot ki'nn fer, zot ki zot obzektif. Mwa, mo kapav dir ou ki obzektif mo ti ena, se sa ki mo vinn dir. Non, selon zot, zot ki nou ti ena kan nou ti met li lor twa. Dakor? Donk sa sirkiler ki nou fer la, se lobzektif mo'nn dir ou. Mo'nn explik tou. E mo pa trouve kifer ti bizin resanze. E ki zot lobzektif? Sel obzektif ki mwa mo'nn trouve, sa mo'nn reponn dan koumansman, se parski bann zanfan, sa mezir ki'nn pran la, inn fini gagn 6 an. Dan 6 an, zanfan inn sorti dan senior, inn fini ariv dan degre. E aster, zot pe apply, kan zot pe apply, kapav ena bann pros de minis dedan la. Parski partou nou trouv bann pros minis ki pe gagn fasilite. Kapav ena, me la, bann la, lor minis la, dir koumsa, epi ki arive sa? Mwa, mo gagn drwa apply dan gouvernman, mwa. Mwa, mo ena mo degre. Mo'nn fini fer mo degre dan liniversite, tou korek. Be, lerla pe al trouve ki, be, problem la, se PSC. Pa pe kapav laba, ki pou fer la? Be, finalman, zot dir, vomie tir sa zafer la pou pa gagn kritik. E la, zot dir dimoun, ou kone, me malerezman, bizin 5 kredi aster pou fer sa. Ou pena 5 kredi. Me pa koumsa ki ti bizin fer. Mwa, mo trouv ti pou rezoud sa boukou, boukou pli fasilman, ou dir, sa deziem kriter ki ou mete pou rant dan PSC, dan le travay gouvernman, ou dir, nou bizin, zanfan la bizin inn pas school certificate. You must have passed, show a pass at level of school certificate. E ki level pou pase, mo'nn donn so kriter. Cambridge dir, si ou gagn enn kredi ek sink pas, mo deklar ou pase, savedir ou pas, donk ou pou kalifie. Si ou gagn de kredi ek trwa pas, ou pe kalifie, dakor? Me mem ou gagn 9 la, ou pe kalifie, savedir ou kalifie pou apply, parski ou ena ou degre par ayer. Li osi, pa konpran, me li pa etonan parski enn gouvernman ki kre problem kot pei la, sa. Partou, partou. Sak semenn, ou pa kone pa ki problem pou ena. Ou konpar not avek Xavier Luc Duval? Lor sa. Par rapor a ledikasion, parski mo tann dir demin, le PMSD pe fer enn konferans de pres lor ledikasion. Pa grav. Pa ou konpar not, non, nou koze, mo panse, an gro, mo kapav dir ki nou le mem longer. Wi. Lefe ki nou pe rod larzan, pa nou anvi rant ladan, an Inn pou zafer cashback card, pa pou met nou an difikilte par rapor a defisit bidzeter, parski nou ena deza 9 miliar ki nou dwa dan sa lafer la. Aster nou pou azout ankor lot lamone. Tou depann ki li pou gagne e sou ki form. Parski mwa, mo'nn swiv osi, mo pa'nn tande, amwin ki mo pe fer erer, ou koriz mwa, mo pa'nn tande ki li pe al pran, demann Lenn led pou Super Cashback Gold. Li dir li pe al dan Lenn, dakor, pou negosie, donk otomatikman pou gete ki led Lenn kapav aporte, led finansier, led aporte. E piski li pe al de semenn avan le bidze, mwa, mo konklir ki li bizin al rod led pou le bidze, dotan plis ki lane dernier, seki Lenn ti done ti rant dan bidze. Donk, mem sinema de lane dernier pe vini. Me lane dernier, ti ena sa issue de BAI la, pardon, ti ena sa issue de DTA la. Letan sa issue la inn leve, be ti donan-donan. Alor, nou aksepte pou pa perdi DTA, selman Lenn pe donn 11 miliar roupi, 7 miliar inn met dan bidze. Me la, ena 4 miliar ki sipoze vini la. Sa ki pe al negosie, eski pou donn toule kat? Eski pou dir, sa kat la, plis aster nou donn enn tigit anplis pou met dan bol, oubien kwa? Dakor? E sa negosiasion li pe fer. Mo pa gagn linpresion ki se inikman pou Super Cashback Gold. Mintnan, li kapav, letan li al laba, li pou al servi sa dram imin la pou montre so difikilte ki li ete, e bon, be, si petet pa ti perdi DTA toutswit, sa bann kas ki ti pou rant dan pei la, ti kapav et itilize pou sa. E touzour, ou kapav al negosie. Me selman mo pa panse ki dan enn zafer direk, direk, led pou Super Cash. Se led pou le bidze e le devlopman de Moris. Mo panse sa. E dan le siyaz de led ki finn fer lane dernier, ki pe kontigne. De ti kestion, trouve la, de zour a swiv, gagn 2 milion avek bann trafikan, oubien pros trafikan ladrog. Ki ou panse inpe lor la? Se bann ti dimoun pe servi bann gro som darzan? Wi, wi, bien sir, ti dimoun, gran dimoun, kan ou dan drog, trafik de drog, mo pa trouv diferans, mwa, parski trafik de drog, se trafik de drog. Ladan, zame nou pa pou vinn lor enn baz, nou fer baz imaniter, sa dimoun la, enn dimoun mizer, et cetera. Non, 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 dakor, il faut être très fort et très non tolérant du tout dans l'affaire de drogue. Bon, lefet ki pe atrap zot, be, ou kone li koumsa sa. Tan ki li ti etoufe, li etoufe. Me kouma li large, lerla ou trouv bann lang koumans delie, bann lang koumans delie, enn amenn lot, amenn lot, amenn lot, amenn lot, koumsa. Me nou panse ki ena ankor boukou, epi, bon, le travay ki se fe, me pa le gouvernman, li pe tap so lestoma, li pe fer koumadir, li ki pe fer sa. Mo pa krwar li ki pe fer sa, parski travay la, enn travay d'intelligence, sa. Sa travay d'intelligence o nivo de ladwann, o nivo de lapolis, enn travay an profonder, inn fer depi enn dizenn, douzenn dane pe vini mem sa. Formasion nou bann dimoun. Ziska ler enn pake formasion bizin. Kone ki mem bann zenn polisie pe rant dan piez, zot mem zot pe rant dan le domenn de ladrog, oubien zot pe sa. E lapolis, li pa ekipe. Dimoun pa per lapolis. E lapolis ki bat, la, lapolis, de lapolis ki bate yer avan-yer. Dakor? Enn ale, enn lot ale, sa pli, li osi ki bate. Toule al lopital. E pa korek. Ena boukou, boukou de soz ankor a fer. Me mo le dir ki le travay a deza koumanse e li pe koumans raport so fri. E apre, ena sa listwar de ou fer dimoun koze, e kan ou atrap bann dimoun serye, e ou konn fer le travay, ou kapav fer zot koze, ou gagn boukou dimoun ki pou rant dan le fil. Hi, ladies and gentlemen, this is Delhi School of Magic, coming for the first time in Mauritius. Get ready to experience a fabulous, mesmerizing, magical family entertainment show with Keggles Entertainment in collaboration with Zee TV, giving you this show at J&J Auditorium on 9th and 10th June 2017.